Cang Nana kemana? Cang Nana nggak pernah, kayaknya nggak pernah ngupload tuh. Ting jauh mulu dia. Mancing di mana? Ting bandeng mana? Oh, sama si Tim gua ogah banget. Sama siapa? Ting bandeng. Sama siapa? Oh, sama anak Bekasi. Tahu sih masih gawe. Oh, daerah sana mah ngapain mancing bandeng, mah kakap putih enak. Iya. Bu, mau mati gua pulang. Lu dibuang bang tadi kan gua. Gua hitam ya kepalanya ya. Buset. Oh, kan tenggelam tuh. Ya lu. Iya kan? Ah, nggak digituin. Oh, makan kan? Iyalah benang ngambang. Anjir, nyangkut plastik lagi. Bawa temen. Wow.